Thúla mé daoine gar an le roinnt blianta nua scuil an Ghaeilge don Ardteist ro éasca do dhaoine óga sa láthainniúin agus iad déanamh cuairtíos picture agus le héad. An 18 sibh gcuil an tábhar ro éasca do dhaoine óga sa láthainniúin? Eintín go devan agus bheith cuideanna son gomich an cuasa eile go cuasa litríocht mas meile go háirithe I ggur daltaí ar bí an Ghaeilge an teanga bhaile nó an teanga in which you find a good education, so tí hain mar hugtar so na daoine sin tá town a Ghaeilge acha agus in our rire níl dúchláán be in na scrúdathe dóibh níl éon sásamh in sa scrúdathe so sin acma go gá freastal ortha tá lehéid a dhéanamh inis tarlóigh sé don teasta sóisiúach agus tá muidir géirí go dárlóg sé chuma ag leibhéil na Ardteistiméireachta. Maidir leis na gnáthghaltaí tuairisfinn scrúdú is tóil líne gur botúna bhí an dachad san géad den na marcanna a bhronna ar scéile na cumarsáide nuair atá an scrúdú dírithe ar se pictúr go féidir an teach a chud a glanmheabhair. Tá trína ceithre bliana ag daltaí leis an scéal a chud a glanmheabhair agus an sin scéal féin is mis seán a bhrion tá cónaí orm I gabrach tá mé 8 díos agus a bhaigló agus má thugann siad an spíl I gceart ar an lá cai siad na marcanna áil agus ní chéíonn sin bhfuil Ghaeilge ar a dtéileacha. So sin ag leibhéil amháin agus an leibhéil eile tá an cuasa éirithe chomh tannaí sin nach bhfuil níonach a bheitán fadó tá lumsa gur raibh an Ardteist ar nós mar a bheith céim olscaile sa láthainniúin sin mar a bhíoh sé má hen tú siar 10 bliana hin ach anis tá sé ag leibhéil roí sin ar fad so ní chéilíonn sé tada inis má dearn tú go bhfuil A nó B ag dalta sa Ghaeilge ag an Ardteist ní bheadh siad ábalta a lán acu córá sinnti a dhéanamh agus is mór an fiala sin. An sílan tú digan an táir idicus Richard Bruton agus an roiin idicus I gcuid sin ag go gafar an Ghaeilge don Ardteist nó don mail trail ar leid a ahrú? Ní déirhin go bhfuil mór an chuirmach ag an ara féin agus lena cheart na húirtó tá réimse an a lehan le freastal ige leis an technolíocht agus an olscoilíocht agus gach uile rud ach tá an príomhchigire ar an ólas faoi agus sin Harold Hislop agus in san túris cin bhliana ag a siúd an nura leag sé bhéir ar na feibeanna dúirt sé níl leibhéil an teagas sásúil I géad an ád den rangana agus tá géarcháil rud a dhéanamh. Well is maith an rud bhfuil feib ahananta ach ní leor sin is gá an éistalling lec agus réiteach a áil agus an téindram go féidir sin iad ná an rain iad féin agus ní léir dom bhfuil sin ar siúl fuil láthair agus sin cuid an obair ag lehéidí Gael Linn I bheith ag stocarucht agus ag tahant agus ag Taring George agus ag súl go dtiocfaí fios ar an scéal ach casan na roiigh sin go máil foréir. Bei sé ionach má ahraíonn an roiin idicus an bail trail an Ardteist ónas go meach sé níos dúchlánach a ríise nó? Yeah, well is cap mag I héh mar a hasan sé agus níl focail eile ar yeah.